Vabbè, fai due parti No, no, fai due parti No, no, fai due parti Verde Vieni, c'ho la cipolla Vengo, ho la cingola che ho messo Oh, no, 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 no Vai No Vai, ripeti Oh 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 Ho! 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 Ah, Danny! Oh! Oh! Hai! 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 Oh! Hai! Out! Out! Evolution! Oh! Halt! Oh! Oh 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 a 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 Oh! Oh! Ho! Oh! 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 Oh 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 Hop! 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 Ho capito il trantolo, levere proprio! Hop! Oh, è proprio spessibile qui! Troppo! È dura, eh! Hop! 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 È 18! È 18! Dov'è se c'è qua a interroggare? Dov'è se c'è qua a interroggare? Ho rischiato il bussante! 2! 2! 3! 4!